Хусамнан герздеттерн архтак шотёхна дербент вахар хочун. Абдулаев Насрулла смел чухдоу дяльч шакю гентепч шостёхна шензучун элду динч тазаря. Тюн белш парс неқваз лазинир. Абдулаев стахедина дакцадо шен герз мичердалир. Амбекте лотуш шен гулла қиеляхтақастуш леринч қиепәхлист эл дихарденсуа. Дагестанер бaqolar хочо журналист Анухина Светлана Счардо дюзлях изал шлилор махках ругирхумду тазарк эддеш сихсихул эл. Меня очень удивляет такой расклад, потому что людей сажали, обвиняли в терроризме за найденный патрон, не говоря уже о выстрелах из левого какого-то оружия, случайно оказавшегося у человека. Почему им не пришили намерение вступить в террористические группировки или причастность к ОПГ или еще что-нибудь? Совершенно непостижимо, но приговор, конечно, ужасающий по своей странности, нелепости. И да, хочется сказать, что и опять женщина не приравнивается к полноценному человеку, а рассматривается как имущество. Но это не первый, не второй и не третий случай. Да, это начинает походить на систему. И если тут все это еще рассматривалось в канве домашнего насилия, которое декриминализировано с 2017 года, то очень все укладывается печальное такое построение. Шейхел Зут Гусейнова умажат йинч эмведен пенсхочун вилагаевт ахируллак юхлестер адужбут пош Дагестана лакарчкилу. Талман версица кошу халх тюн хусмевахан дюас травматикан тапчан муктюхнирцу тюн кёртх цултях садугинир. Куз юqi харчин Гусейновандак шитте дел чултях би сацакарир. لكن شولتيح فيلغايف قير خلير شادينشون دح يدير شيخيل شوسمنين سموخ تقير دكزدوغشين ال غولق يخليستلي حلقة قيلو بيخكيفير إز أفيكتيح فولج زامن شوح استقفينا ال شينشرن مارشو يخكيرتون إبوخرقدر فيلغايف تحنخين شوح بليتسيت إليل بيشور كيوغيازدا بقوياتر بليتسيك خامسا بيش غاليجور آروالا غولق شيرخلرن قيلو دين خل تعزر ينز يخيتنا غدوش بتاع داغستان ياخر خوچون كزنبيه وقولي اغوليتر يوروبان ادمي باوني خول يولچ قيلو غيلو حيجي ترنا ادماليت دوغش توچكي بيحشيت ليلرنا لدغن بينچ ارسيچون ورهيت ياخر خوچو صايريس تونتين داس قربانف عبد الرحمن دول يقن مسيح بوت بالج يتش صدقوش ارسات قيرم شتيوس شغلير زوچون شوز كزنبيهن مركك بينيرزو داس قاستين چولت احكك بيرتون بارس موچخل هتاح بليتنو بيخ سلمان قلق ديلر تون دوحل شيزر طول شرن قراح قيلو تحشو تعبوت تخن قيقيرتون كالونيح داقيد كراچيناح قربانف مارشويلا بالقلدوق يوروبان قيتشون بارلامنت أسمبلينو شيزر طيشول تشيران مانقل بتاع قلب سيد كفكازيح أدمي بقونش بقو لقرش تيغني ميتوتو يوشغلق ريزاليوتي تييتر دوكومنتيح قاستين دويتشتو ريجيونيح زودريحال دقا تلخن خلرخ بسيح قايقن بنا ارسيتوني تير بقونشلار ديوزاليح بيش نيزقخ اشتقيج ملخشو قيجحولخ اشلر بيال اوتيوقان بسيح تجعدو قلب سيد كفكازيح أدمي بقونش حيشرخ شيزر اتولغچو شيزر ويهتولچو شرشكح أسمبلين رابورتشكح بالقلديح دقا غلقش ارسيتون بقولاريران اورغنش قوتش تلين داتسال